Maar ik heb er niks verder gaan maken. Siin filmitakse. Oi! Läks meil. Vaata, tüüdi värise. Come on! Pinge läks peale.
Lapsed mõjutavad päris palju. Mina teola! Rauli! Yeah. Sorry.
kõik on väga hästi. Laks! Ma lihtsalt ise. Ma lihtsalt ise. Vaadata praat, mis toimub. Mida ta maha raisin pakit? Hello! Se oli vihti paljon! Kirja! Taisaa persästä, jos vaan.